Faatalofa lava i lenei foi taeao Samoa lona 17 Aperila o le Aso Tofi. Ae o le faaopoopoga o tala lau Leitio Polenisia. O le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, na fai ma sui o le atunuu e talia aloaia tusi tofiga o le sui o le Malo o Georgia mo Samoa. O le vaiaso nei na tauaao atu ai tusi tofiga o Mr Bega Divali i Le Ao o le Malo ma amanaia ai i se sauniga puupuu i le maota o le Ofisa o Le Ao o le Malo i Vailele. O le faapaaga a Malo e lua na amata mai ia Mati 12 2020 ma faaauau mai ai lava le sootagaiaga faamalo aufaatasi i mataupu e malilie faatasi ai, po o le oo atu i le 2030 ua mafai ona ola atinaeina atunuu ma folafola ai e le Amepasa o Georgia le lagolagoina e lona Malo o Samoa. Faapena foi ona amanaia i le malelega a Lana Afioga i Le Ao o le Malo le va nonofo ai o Samoa ma le atunuu o Georgia i mataupu tau i le tausia o le filemu, o aga faatemokalasi ae o le puipuiga. O le atunuu lea o Georgia i luga o le faafanua e i lalo ifo o Lusia i itu i sasae o le atu Europa. O lona tele e tusa e 69,700 kilomita ma tagata e 3.7 miliona o lo o ainaina. O le isi lea atunuu sili ona leva ona tala faasolopito ma ana oloa gaosi e aofia ai ana faamafu po o le gaosia lea o le uaina, o le elina ae o le aulo, ma le gaosia o ie po o lavalava, fabrics. I le 2018, na amata faataga ai le cannabis po o marijuana i totonu o Georgia. Peitai, o le isi foi lea atunuu e le o filemu foi lana ia faigamalo. O le sui o Georgia i Samoa, ua faaipoipo e tasi lo la alo ma e nofo mau i Canberra i Ausetalia. O le toatele o aiga ua fesootai mai e fia manino i faamaumauga tau tupe mo latou tuaa ua manuia le sitiseni Niu Sila, ua afua ai ona tuu mai le faamaninoga o le eseesega o le Emergency Benefit ma le Superannuation. O le Emergency Benefit, o le seleni lena e agavaa i ai le tagata sitiseni Niu Sila e nofo mau i Niu Sila. O lona uiga e le agavaa i ai nai tuaa lea ua maua le sitiseni Niu Sila ae fia nonofo lava i Samoa. O faamatalaga uma mo le talosagaina ma aiaiga o le Emergency Benefit, o le toatele o matua ua siitia atu e nonofo i Niu Sila, ua maua a latou Emergency Benefit $420 i le $460 tala Niu Sila i le vaiaso. O lo o mafai ona maua Emergency Benefit mo i latou ua o atu e nonofo i Niu Sila, ae i ai taimi e malaga mai ai i Samoa. Silasila i aiaiga o lo o i luga o upega tafailagi a le WINZ po o le WINZ. Peitai e i ai talosaga mo le Emergency Benefit ua teena po ua toe iloiloina ona o faamatalaga o lo o tuuina atu i le Ofisa ma e ono le agavaa ai. Afai o i ai se faaletonu lea ua tulai mai i le talosaga a lou tuaa ma sana Emergency Benefit ona faafesootai lea o tele i ai e pei ona ia saunoa. O le Superannuation, o le seleni e agavaa i ai le tagata sitiseni Niu Sila pe a ausia le 65 tausaga o lona soifua. Peitai e tatau ona atoa le 10 tausaga o e nofo i Niu Sila i le maua ai o lou sitiseni Niu Sila. O faamatalaga uma ma aiaiga o le Superannuation o lo o maua uma i luga o upega tafailagi. O le Superannuation po o le penisiona pe a oo ina agavaa ona mafai lea ona e nofo pea i Samoa ae maua lau faamanuiaga. Peitai, i le taimi nei e le agavaa i ai se isi o tuaa ua manuia i lalo o le Tulafono, le Citizenship Western Samoa Act 1982, ona e moomia le nofo i Niu Sila i le 10 tausaga. O lo o i ai le taumafaiga o lo o faatalanoa ai le Faigamalo a Niu Sila mo se auala e faapafala ai le 10 tausaga mo nai o tatou tuaa Samoa, ona ua 42 tausaga o pule esea lo tatou sitiseni. E moomia ai le tulai mai o aiga o tuaa ua manuia i le sitiseni e lagolago ia lena taumafaiga e ala i le lesitala i le polokalame o le Faliu le La o lo o faamaopoopoina e le ASA Foundation. O faamanuiaga ua maua, o le maua o le sitiseni Niu Sila ua agavaa ai loa lea i le tusi folau Niu Sila. O le faamanuiaga lea o le a mafai ai ona e malaga atu i Niu Sila ma Ausetalia faapea isi vaega o le lalolagi e aunoa ma le tau talosagaina o se visa. O le Super Gold Card, ua mafai nei ona agavaa ai so o se tuaa ua atoa le 65 tausaga o le soifua. O le maua o le sitiseni Niu Sila, ua agavaa ai loa e siaki ma togafitiga faafomai ma isi auaunaga mo le soifua maloloina o tagata Niu Sila. O le maua o le sitiseni Niu Sila, ua agavaa ai loa mo le talosagaina o se fale o le Malo pe a manaomia e nofo ai. E le i faigofie ona toe maua mai le sitiseni Niu Sila i le 42 tausaga na aveese ai e le Malo o Niu Sila. O le faafetai tele lava e ave i le faipule ia Teanau Tuiono ona o le faauluina o lana pili tau faaofi ua toe maua ai le avanoa i lenei mataupu. Toaitiiti lava Samoa na tulai mai e fesoasoani i le galuega lea sa fai e lobby ai Vaega Faaupufai uma, ae sili ai le toaitiiti o tagata na ma'a i tulaga tau tupe e finau ai le mataupu. E i ai nisi o tuaa ua faigata ona toe malaga mamao, peitai e i ai le fautuaga e fai pea le sitiseni Niu Sila, auā a manuia ua toe refund atu le seleni sa totogi ai le talosaga. O lo o i ai se taumafaiga mo le talosagaina o le Malo e faapafala le 10 tausaga e nofo ai i Niu Sila faatoa agavaa i le penisiona a Niu Sila. Afai ae manuia lea taumafaiga, ona mafai lea e i latou o lo o alaala i Samoa ona tala lea faamanuiaga. O le taimi nei, o lo o ua i ai le support group e taua o le Faliu le La, o lo o faamaopoopoina e le Asa Foundation mo aiga o tuaa ua faamanuiaina i le sitiseni. O se auala e fesoasoani ai mo faamatalaga i faamanuiaga e agavaa i ai tuaa pe a maua le sitiseni Niu Sila mo aiga ua faamanuiaina tuaa ma e fia auai i le support group o le Faliu le La. Fesootai le Susuga ai Edwin Puni i le imeli edwin@puni.co.nz. Saunoa tele i ai o le toatele o le atunuu o lo o fesootai atu mo faamatalaga i le talosagaina o le sitiseni Niu Sila ma o lo o maua i le upega tafailagi a le Department of Internal Affairs a Niu Sila. E i ai nisi ulugalii o lo o soifua uma ma ua manuia le tamā po o le tinā i le sitiseni Niu Sila, ae e le o agavaa le isi i lalo o le Tulafono lenei o le Citizenship Western Samoa Act 1982. Peitai, e ono mafai ona talosaga pepa nofomau i lalo o le isi i le partnership category. E pei ona faailoa mai e le Susuga a Teleiai Edwin Puni. Ua amata toe faamanatu mai ai nei e le Matagaluega o Soifua Maloloina auala ma puipuiga o le pepesi ai o le faamai o le fiva ponaivi po o le dengue fever i le atunuu. Mafua nei faamanatu ona o le faamaonia o le pepesi ai o lea faamai i totonu o le atunuu ma ua toatasi ua faamaonia ua maliu ai. O lea faaletonu na aliae mai i le aso Lua o le vaiaso mavae atu, ae faamaonia le uma ai o le ola o lenei alo i le aso Tuanai o le vaiaso lava le tasi. O lea faamai e pipisi pe a u e le namu, ma o fautuaga o lo o fautua mai ai pea le Matagaluega e sauniuni ma nofo malamalama i ai le atunuu. O auga o lenei faamai e fiva tiga le tino, tiga soona ponaivi, faafaufau, faasuati, fulafula ma pata le tino, ma ua faaalia mai ai foi e le Matagaluega tagata e aafia gofie i lea faamai pe a leva ai e lelei, e pei o fanau ma pepe, o tinā ma tamā matutua, o i latou e i aafiaga tumau o le soifua, o tinā o lo o maitaga. O auga uma nei, e oo i ai tagata uma pe a lē faatino fautuaga mai Matagaluega, e pei o le faaaoga o kulimi po o spray faapitoa e uu ai le tino mai le ua o le namu, faaaoga tainamu e malōlō ma mamoe ai. Taofi le feoai i nofoaga e tele ai ma tau tufua ai namu, e pei o vaivai toa, o lapisi ma mea faitino o lo o momoe ma fanafanau ai namu. Nofo lelei i le fale ma malōlō pe afai ua faamaonia ma mautinoa lou aafia i le faamai. I nisi o tala. Tala na o lenei itula se faaopoopoga o le ta o le 8 mai lau Leitio Polenisia.